Comment appelle-t-on une femelle cerf? Une biche. Quel est l'animal le plus lent du monde? Le paresseux. Quel est le seul oiseau capable de voler en arrière? Le colibri. Combien de paupières possède un chameau? 3. Quel animal peut dormir debout? Le cheval. Quel animal est surnommé le tigre des mers? Le requin-tigre. Quel mammifère possède des cornes qui repoussent chaque année? Le cerf.